ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tatabadaw, apay nga yung parada mo ta tricycle mo, di ta sangwanan ti tricycle ka, kano siyak tinakapila. Kabay bayad ka, iti membership ko dito atuda. Oh, So, di naklabdan. unang, Apay, nagbayad ka, iti membership mo. ha? Saan pa'y? Iso asyak, tagpila. Kaitultulod mo iti pasahiros mo, bakit? Itatanag subli ka? Ti kaya mo si kaman ng tagpila. Kabay bayad ko nga raw. Oh! Sulit ka, di bayad ka. Karnay tuya. Karnay, ti magatang na daytan na pasadaak ita. Wan, may 1 kilo a karnet baka ko naman. Naggana sa'yo. Kain ka nga rin gumata ka na. Wan, inak gumatang tagluto akaun. Amok amabisin ka na nagpasada. Adaw, tinapasadaan ni Badong ko itamarikwanang. Talaga nga adaw. Kasanaw ka isun sa laang matantag paspasadan. Una, alis to ngagpasada ni Badong kaw. Ay na, agawan na kano dagiti daduma at tricycle driver iti pasaheros. Maaramid ayamo ni Badong ko dayta. Araramidin na nga rudang. Malaki dain, lakwan na kun iti may 1 kilo a karnet baka. Daytoy kati pagmayatan na, no nagagat ngagpasada ti asawa. Enton bigat, karneng tumanan ti sidan may maray. Kuya, ingkabot padigwan na ni parinteng iti karni ti baka. Apaya padigwam pay laang. Kumparit nga raw. Iso pay amaksay iti sidan. Dakis tagim emote. Sigay, inangarod padigwan. Kadum ti padiguma. Tapno at dagreklamaw. Sanak ang maungtan. Apay nga dagreklamaw. Asinaw ti reklamo da. Siya ka. Apay nga reklamo da ka. Ay, nagaduki di damdamago mo na ya. Ireklamo da ka. Talalag amin ang pasahiros. Ayun anya. Iso ngayon kapadigwan ni parinteng. Kadwam ti karnay kundi guna. Tapno at daigupin na. Ay, una yun, inteng. Tunay matantikas na panagigop mo. Ay, maigop naksamatan. Ha? Ay, itaakla abakaraman iti kastaw. Ay na, nagnanam ti digo ti karni ti baka dungaw. Ay na. Anya nga italaang. Katno kanayon ka nga ilutuan itinaimas asidaam. Ay, sa bali laktamat no linuto ti sa balay banang. Ay, aglisi ka dita. Agigupak. Ay, paglisyon nakpay. Una, agigupak akastoyop! Na. Ay, una yan. Pare, sinda mo lang ni parinteng yung padigumiging kuana. Awan pare. Sinda na amin. Inigop na amin adigo. Di nakpaimbat dyan. Mayat Ibagam, padigwak tumanan, maray. Ay, saan mo ko maaruaman, pari Badong? Apay kumasaan nga kitag kumpari kami, maray. Ay, agpailiak gayam, pare. Ay, asino tinakapila nga agitulod iti pasaheros ijay ilay. Ay, siya, kapitana! Ay, sika? Siyak ka day, maray. Umay ka naglugan, dito tricycle ka. Siyak mo ti agituludin Kanayon mo ila si kati mangitultuludin iti pasaheros tatabadaw. Kumarek da ito aglugan. Iso asyak ti mangitulod. No. Ay, saan ka day asurutan nyo? Jay no asino tinakapila kat iso ti agitulod? Maray. Awan prino na day ta motor na. Delikado ti biyag mo, nuglugon ka dita. Ay, sus, nakabutbuting nga rod Tatabadaw. Anyaman ti arasahas mo ditan. Pigsama ata anong mga kumait. Agsina pa iti motor, kin sidecar na day ta. Kinuing galog na lang. Ay, makapanirbyos. Wait, inggalod na lang. Sana na iwildeng.
Apay adi ti Tersina, kinangi paradam, di tricycle mau. O mapasahero sa may lugan ko iti paradaan kagawad. Din sa langan ka ba dong ti agitultulod iti pasaheros. Kano perper dyan na kami, may takakadwa na a driver kadag iti pasaheros. Ay, madi ati kasta. Isungawan ti pasaheros minatakas dyan mo ni tataba daw. Mala, bayam, tasi kanto ti pagluganak, inton agudo nga. Ta saan ka akakaasi nga awan pasahero na. Mang parte ka ba't ita ti manok tuya? Kat di mo liplipatan na patigwan ni kumpare ngayon tayo. Kanayon latan apadigwam. Ito na. Basta talaga tayo kumpare. Saan nakamot nga rod ang malagip apadigwan? Basta bilangam no mano adaras ti panagpadiguta king kuwana. May kamano day tuya na panang padigum king kuwana. May kaduan Basta laglagi pa ma. May kadwata na pinadigwan day ti ngayon tayo. Bilangam. Nagmayatay ta pinadigwan na manay. Kumpare nakakanungamin ni Badong, kapitan. Oh? Iso a pinadigwan na kamanun. Maray. Ikanong tumanay, di sumaruno ka pa nang ipadigom kanya. Kwa, Enteng, di ka lamabain. Day takit din tinamdamagam. Apay dakas ayat ti agdamag. di ka madanagan, kapitan. Tako na ni Badong kaw, atunggal na imas ti si Daon May, padigwan da ka. Ay, agyaman nak Maria. Kita ba nang, nagmayatid na kumari kan kumpare na anasing pa. Akas ka ni pare ba daw ka ni Marituya? Daman pasaheros kaon. Ni makagawad kwa nang data sumunga, tataba daw. Amo kamay sa manin na pasaheros. Agudo nga, inak gumatang iti ilakok. Mamay kagluganan maray. Dito'y tricycle ko, tipagluganan. Sa baliman, matipagluganak ita ka ba dong? Yes! Dito'y tricycle ko ti pagluganam, kagawad. Nay, hapay ngay. Tadi tamot tinti nagluganan maray. Kat dito yung aruti kayat kaw. Kaya't mo dahi ta tricycle driver? San ngagdigdigaws? Ahaw, tilay bagbagam di tataba daw. Pinagdigdigo sa might. Oray, sagpaminsan na agdigo sa lata. Sige, itulod na ko, tanay, agap apuraat. Sige kagawad. Intan! Ay na, babawi kang aglugan dito maray. Mapirti dahi ta. Tunamlan na sino dahi ta tricycle driver? Apay, Inagaw na ti may sa pasaheros kaw. Amam na sino dahi di pasaheros nga inagaw na? asinaw. Ni ko anang baak. Kahit di na siguro kayat at aglugan iti tricycle mo. Itno amin na pasaheros kit kayat na ti aglugan dito'y tricycle kaw. Una, tapilpilito mida. Awan ti sabalya pagluganan dagiti pasaheros. No saan lang ang ti tricycle kaw. Kano saan ngay? Ay kitagungita ka. Sana mabalay. Oho, inton kwan, ireklamo da kakin ni kapitan. Gayam ko dahi ta kapitan tuyang. Malaksid na kumpare. Kanayon ko pa patigwan. Papurlat ta kanyak dahi ta kumpare. Mayat mo't gayam ti aglugan dito tricycle mo. Talaga hamit na mayat kagawad. Nila tatabadong ti mangipagmaga saan. Kaya't na nga ijay ang tricycle ti pagluganan dagiti pasaheros. Kinalaingak pa yung agmaniho kagawad. Di oray patayabag ti tricycle ko kung may lata. Ay, saan agnervyusa ka ano kasta? Kung kunalaing, ngayon talaga nalaingak. Sige, tanay, asidugtan di ta ilay. Ala, urayin kanto dya iparadaan ay. Sakto mangbagkat ka dagiti lakaw. Apay nga da ka dito'y paradaan. Kaya di umayak magparada ah. Agurayak iti pasayros ka. Ay sana mabalay. Napaya sana mabalay. Siyak lang di mabalay nga agparada dito'y. Agpapada tayo ang membro tituda. Saan nga ron ang mabalay? Mangkita ka iti sa balya pagparadaam. Sana dito'y. Tunay kaya. Maditikas ta ah. Mangbirog ka iti paradaam. Saan nga dito'y? Iya tayaw! Kapitana. Adan ni kapitan dito'y balayaw. Aday jay barangay hall. Apay aya. Maglablabusan ni tataba daw. Ireklamo kon. Nay, anya ti inaramin na ayakan ka.
Di na mo kat apagparadahan iti paradamen. Apay ngay. Isu kanula ti mabalay nagparada ijay. Anya, aket sa dino nga ron ti pagparadaam apagurayam iti pasaheros mo. Kuna na nga ijay kanu adayaw. Ijay kanu sana makikita. Ay naglukon. Isu nga ireklamo man. Sana mabalinda ito yung aramiden. Nakada kami akakadwa na at tricycle driver. Wen, Barok. Sige, mapankan ijay barangay hall. Ni, kagaman. Apay, nagadumot ti tao dito yung barangay hall. Ay, umayda ka no ireklamo ni Kabadong. Ha? Umay da ireklamaw. Kino isumot ti ireklamaw. Ireklamo mat ni Kabadong. Huwag kagawan. Ay, katsagay sa kayo nga umasidag ka ni Kapitan Tay bagayo ti reklamo yo. Mabayaga anak Ay, katuan Ay, ngamnas kan nga agpila kayaw. Malipatak ton dagiti ibagak ko man. Ay, kat isurat mo ngamin Napanuga ka na sumangsango ka dagiti nagadoan nagreklamo. Kapitan! Adapay may isang nagreklamaw. Adapay? Asina, usay. Siyak, kapitan. Na! Agreklamo ka man! Una, kapitan. Agasim mga itinaramig kanya ni Tata Badong. Nagalas. Adya ti inarabin na kang kaya. Ala, istorya manipod drogay. Aging ga iti uday. Dumgagak. Ala, denggem kapitan. Istorya akaun. Nakaad-ado dagiti nagreklamaw. Reklamo da ni Pari Badong. Isu amin dagita nakalista dita papel. Kita pa ni. Back to back. Back to back. Kahit, anya nga iti reklamo da kan kwa na. Naduma-duma Isu paayabak man ni Pari Badong. Ne. Adag tok-tok-tok. Sige, tayo nakitaan. Ay. Naimbangal daw mo maribanang. Kastamot kan ka, kapitan. Ay, kastamot kan ka, marituyang. Agure ka man. Anyat karga dayta nagdakil amalukong nga awit mo, marituyag. Karnit baka, kapitan. Siyempre, imbaon nak ni Badong kaw, padigwan ka kanaw. Ha! Agyaman akmaray. Thank you. Thank you. Si daem kano amin dayta, kapitan, kuna ni Badong kaw. Ha? Sige! Nagsaya atin ni Pari Badong. Nagsaya at ni kumparik Abadong, kunam. Ang kita mantilistaan dagiti mangirik-reklamo kan kuana. Huwag nga raw. Napuno ti back to back ti papel. Iso amayat ti iigupam, iti dayta si daan nga intednaken ka. Sabali dayta sabali mat dayta reklamaw. Na. Saan ka madanagan dungo? Paayabak pa rin ni Pari Badong. Nga uray pinadigwan nak iti namin adu agdaras. Inibos mo lang, yung padigok king kasidaan, paray. Uwan pare, inibos ko. Kurang pa'y Mala, padigwan kang tumanan, paray. Paray, mabalin ko, tayo gawin. Pa'y nga gawit ka. Kahit saan pa'y analpas titong tungan ta? Nalpasin, paray. Nalpasin na? Gure ka. Ambam, nagadaw tinagreklamaw. Kontraken ka, paray. Bayam na kita, paray. Dulamin na reklamo da. Nangina ka no ti singir mau, iti pasahay. Isa na punto da ito, paray. Saan ka kanumit amang mangtid iti barya dagiti pasahiros? Olbod na kita nga agreklamo, paray. Kaya na, saan ka kanupay amang mangtid iti discount? Kadagiti senior citizen. May sapay akin na olbod da ita. Hindi mo kanupay kaya't apagparadaan iti paradaan niya dagitay daduma at tricycle driver. Kaya't mo si kalaang kanuti agparada. Olbod, tinag ko na iti da ita, paray.
Ay pagsardengin kansan kag pasada. Ne, tapay ngay pare. Nagadaw, ti agireklamaw. Sana nasaya ti kasta paray. Ano ti linabsing mo? Pare, nalipata mo. Anamin aduak ang nagpadiguking ka. Na! Namin ano nga minin pare? May sa... Dua... Talap. Uray pa'y man maminsa nga pulo at padigwan nak. Do agaramid kamitla iti maday. Aho? Ipatiliw kanto pa iti pulis, wano navy, wano army, wano marines, wano soldado. Ay, saan mo na pare? Aho? Niya ka mo tin. Agbalbaliw akong pare. Ngata? Sana kung nga aramid iti sana nasayaan. Apay nga tatabadong, time parada mo tan iji likodan ti tricycle ka o di tricycle mau. Si kagayam tinakapila. Uwi na, angam ko na ano agawam man ti pasahiraws. Ay, sanay. Tagungan ti parinteng. Ay, uwi na. Ay, narigat ti mapagungtan. Ada pa sa eros. Yung kay tuluday. Ay, sige tatabadong. Si kantumot tayong ti makipila. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagado kayo nga agis istambay dito tersinak. Ngam saan kayo mat ngarot a gumatang itilakok. Di mata nga makagawad. Gimatang ka, ngam may sa akin day. Ni? Kat mano nga oras mo nga agtugtugaw dita. Ni tatabadong. Itay pa yan asang puta dito tersinam. Di pa gimatang apulaws. Didak man disturbay. Bisyak nagsilsilpag. Gumatang kayo mat itilakok. Hoy, tatabadong. Gumatang kan. Ayaw at igatang ka. Ni? Sapay nakangato dagiti saksa kayo di talamisaan ang nakadisplyan dagiti lako katinapay. Uy! Nag-replyan di kachat ko abalasang. Ay, apay ngay. Di mo lang reply, di kachat ko ba kay? Na? Naska na gumatang kayo itilakok. Tano saan? Ha? Tano saan kagawad? Anya ramidam? Tano saan? Sukat akti password dito internet dito tersinak. Ay, just Ha? kay. Sa payawan kukwarta dito. Ay, mapana man lang mangalan, di balay. Ada kwarta dito kagawad. Gumatang akaw ni may sakit day. At damot lagayam igatang mo. Ah. Rayang paila nga makaungutang. Uyag. Ayan, Mau. Adak dito'y kusina. Ikanak man iti kwarta. Ano am ti kwarta? Ada katangay. Igatang iti bagas dayjay. Sukatak tukaday. Sukatam taawan kanen tano di mo sukatan. Why? Danag mo na ya. Madumi dagitagis istambay dito tersina maray. Maki-internet dagita. Kita man, nakadumog damin. Ay, una niya. Ibagbagak nga rod gumatang da itilakok. Ay, siyak maray, gumatang account. Tapno awan makunkunan. Ken tapno saan kan nga gungungayt maray. Nasaya at ano kasta? Oh, anya nga itigatangam. Daytaman maray. Ayan na. Kita mga min dayto itudto daw. Dayta nakabiti na krispap. Why? Iso dayta tigatangag maray. Dayta laang tigatangam. Gulpil ko na. May salaangan tinabatay. Iso nga ron gulpil account. Dayto ti 5 pesos. Keep the change maray. Naa. Oy, da kayong agis istambay. Gumatang kayo mo't itilakok. Gimatang ako na maray. Saan kan nga reklamaw? Ay, anya mo ti ginatang mo ngay, may sa krispap. Saan kan nga reklamaw? Imbaga, tagimatang at. Siyak, tirumbang nga reklamaw. Naa. Ay, umay ka lang arod ag internet iti tersinak ag reklamo kapay. Kasanaw, nagkulbot mo dahito lakom ang krispap. Ah, nakulbot aya. Kaano pa aya dahito alakom? Idi pa'y napalabas at tawon ang nakabitin dayta. Anya, ay iso mo lagaya man nakulbot Nakulkulbot pa'y nga malalatinwag. Marikwanang, istambayan sa matunday to'y tersenam. Ay na, wan maray, saan mo't nga rod agumatang dagito yung agis istambay, o may dala ang ag internet.
Imbag kanyak taumayak gumatang. Ay, damot laangan gumatang. Anya aya tigatang, Maray. Si daon mi kan ni Inteng. Ay, karni man mo't ita, ti si daon mi. Ay, nakaisemanan ni Kapitan no kasta, Maray. Ay, katuan amare. Sigurado da ita. Nakaisemanan ang mapanag-duty di barangay hall. Kagawad. Apa nga? Awan batin agpakita at tanod tayo. Ay na, adda amin ijetersi na Kapitan. Ha? Agmalmalum da nakaistambay ijay nga agin internet. Unay matditan. Ada ko mapaiparabit ko kadakwada. Imado nga ro ti istambay ijetersi na Kapitan. Manipod na adda nakit internet. Ha? Di problema, saan damot nga rot agumatang, maki-internet dalaang. Ay. Narigat ti kasta kagawad. Ong takpay idan kung nakagumatang damot itilakok. Rumpang lang agistambay da lang saan da gumatang. Maki-internet da. Yay. Pampanunutek nga rod, asukatan laangan ti password na ja internet ko. Tapno maksayan dagiti istambay. Adda kalagayam dito'y tersina ni Marikwanang. Way, dak ditoy. Apay aya. Kunakno napan ka nagbangkag. Ay na, Maray, agmalmalam nga adda dito yung agin internet. Ay, awanan ti igatang iti bagas, ta ininot mon ng liblibas. Awanan ti igatang ta iti bagas. Addan sa ngamin kachat-chat ni Kabadong, Maray. Ha? Apay ngayon bagam ngay maray. Adda ka chachat mo ba daw? Ayawan. Adayamay. Ha? Madinsan ati mapaspasama. Apay, agimon ka, marituyang. Ay katuan amaray, Ha? jak ipalubos nga adda ka chat ni Badungkaw. Ilaban kaw iti pinatayan. Ayagtal na ka man tuyang. Si kanto mga main marikwanang. Ilay bagbagan. Amumutin ni tuyang kaw. Amin na mangag na, patyan na. Oray sa napod na. Nakitak mat dagiti tanon mo ijay tersena ni Marikwanang. Agsilsil punda ijay. Saan da pa yan na nagpakpakita kanya? Nadadangarod amin ijay. Si Madutan nagidya tanaw. Si Madot dan manipod na dan iti internet ni Marikwanang. Ijay dan nga agis istambay. Makaungetak sa nay. Anong bang ngamin nga agungat ka Kaslama dimat no agungetak. Apay amaday. Amo mo ti mapasamak no siyak ti makaungat. Akatuan. Agasok amin nga agong kan lapayag mo. Jak kayatan ang mapasamak na ita. Darigatan. Kat, bye-bye amlatan asumadot dagiti tanod mo. Ay, awanan ti amud ang aramidan no saan nga agsilpon. Kapitan, umayak man nagreklamo. Anyat ireklamo. Ay, nilakay ko Inaldaw matlaangan ang nakaistambay iti tersena ni Kagawad Kwanang. Di na kayat ti agtalo nun. Ha? Apay! Sapay sa nga pulo dagiti anak mi. Yay. Kasano kami ngay ngagbiag? Don't worry. Mga ramidak iti wagas tap no masolbar da ita a problema. Uwan man, Kapitan. Ay, uray dagiti tanod ka. Si Madot na rin sila. Di ba dong kaumaray? Si Madutan apermay. Inaldaw ngamin ang naka-standby iti tersena ni Marikwanang. Ay, jak maibaon asumak daw ka nagbalsay. Di na pa yun maiwayway dagiti tarakon mi akaldaing. Ay kat bagbagaam Kanayon ti apa may maray no bagbaga. Ay kat agreklamo ka kan ni Inteng no kasta. Day tangaraw ti kayat ko nga aramidan. Adda nga ta ni Kapitan ijay barangay hall ita. Kat, inaldaw mo't nga da ijay. Sigay, tamapanak man nga rod agreklamaw maray. Kabadong, kita mo, ni marituyang mo't day ta lumabas. Ay, baya malumabas mare. Ay kat damagam mo't ano sa dino ti papanan na.
Day talag silsilpon ti aramidam. Mapanagbangkag dayta. Iso ti pagbangkagam. Asika kumamot na. Ay, diyan masangaw. Ay na, ani. Nagturong mat ni Marito yang iji barangay hall. Ay, kit ba yan mamaray? Ijay siguro, ti pagnaan na, ama pa ni bangkag. Saan nga ta ama pan agreklamaw? Ha? Hehe, hanya kumangay ti reklamo na. Isunto pa ti reklamo. Nay, apay ko mga ireklamaw. Uy na, tadi na amot gisagana iti kanay. Ay, makichat-chat kan samet, kabadong. Why? Nagpartak ita ti internet dito tersina ma. Ay na, nagmayatay. Ay, maornong manendag iti istambay dito tersina. Naa, apay nga aming mingming nga latad maritoyang. Damdamag kung ano ang kailangan mo. Pero di ka nagsasaw. Masapol pa'y nga agsaoak, Kapitan. Kawin na. Kasano nga'y amaamwak no anya ti ibagam no di ka agsaw. Kunak numabasam dito'y rupak. Naa, apay litra day tarupam tamabasak. Kaya no nagado akorduroy na. Agreklamo Kapitan. Anya ti ireklamo maritoyan? Nibadong ko saanan nga agtrabaho. Ha? Jay lata nagsilsilpong tar aramidon na. Oh! Santo agbirok iti na imas amasida. Yeah. Gatsan mat nga agbangkag. Naa. Hey. Agpapada kay meten iti reklamo. Kadag iti daduma amisas. Nagreklamo damait, Kapitan. Oo. Talagang aksyonak matkit di day ta problema yaw. Kasapulan nga aksyonam, Kapitan. Ala. Pagtutungtungan mintaw kadag iti kakagawad ti solusyon na. Sigay, Kapitan. Nasken apagtutungtungan yaw. Apay nga, nakarikap na ito tersina ni kagawad ko na. Huwag nga rin tataba daw. Ay, sana mabali na. Ah. Makapag-internetan. Alang nga rin. Tuktukin tataba daw. Ay, ape. Marikwanang! Lukatam mo ito tersina ma. Tag-internet kamay. Kagawad! Woo! Lukatam ti kantinam. Gumatangak itilakom. Apay, atay gatang mau. Ada kwarta dito'y bulsak. Marikwanang! Kagawad! Woo! Lukatamo na kagawad! Ay, saan amang lukat ita ni Marikwanang? Ha? Tapay ka now? Ay sus, saan ang mabalin asaan nga aglukat May salaan nga aldaw asaan amang lukat ni Marikwanang. Ay na. Hanggang aburido kayon. Ay, saan ako na makapag-internet? Ura siya nga road. Di akong makapag-internet. Ay, matayak nga want internet. Andyan, marikwadang. Nasulbaran ti problema. Wan, Kapitan. Sigurado nga awanan ti misis nga umay agreklamo kada tayaw. Awanan at saan dan ang makapag-internet? Rumbang lang. Agtrabaho dakit di dakita. Saan apuro cellphone tin-into na rin da. Imbag kumamot no gumatang da iti lakok, saan mat nga raw? Malamari. Agawit ka. Ta ka maglukat iti tirsinam. Kagawad ko anang. Diyan nagsaritaan ta. Aramid amon. Wow, Kapitan, talaga nga ramidag. Nakalukata, hindi tersina ni Marikwana nga. Apay no nakalukat. Nagsapa ng lukat. Katartaraw pa lang di kawitan ng lukatan. Kahit sa dinungar ti papanam. Dito lang tersina na. San ka pa'y nagmulumog mapan ka man na nag-internet. Dagiti ngay taraken ta, kasanudan, awan pa'y paglutok adanaw. Apay nga. Apay nga ngagpaiso. Madimit tayo. Mati talaga Marikwanang! Oh, ang display pa'y lang ka nagitilakaw. Apay ay Apay nga. Diyak matin makapag-internet. Ura siya, madain. Talaga saan kayo na makapag-internet? Nay, apay nga maray. Anon nga ito internet mo?
Ay, Ay, sana mabalin na dyan maka-internet kagawad. Ay, namatayak. sino katakon ti password? Ah, Anya, ay sana mabalin amaray. Agwala no di mo isubli kay sigo da password. ay, kagawad. Uno, ibagam lata kada kamin ti baro a password. Hay, nalpas kamin ang nagtungtong ka ni Kapitan. Ha? Mala, mapan kayo agreklamo kan kwa. Ay talaga mapanak. Mapanta, tatabi daw. Makaluluwa kami kani tatabadong kapitan. Kasla saan mo? Oh, Madi nga mintirik namin yung naramid ni Marikwanang. anya ay ati inaramid na. Sinukatan na kidin di password ya internet na. Apay mabalim matikas dyan. Ay, kapitan. Iso aday tato may reklamo, pare. Internet na dayjay. Iso di agbaybayan. Sukatan na no kaya't na sukatan ti password. Di kayo lamabayin nga may agreklamo. Kaya saan nyo ba't nga internet? Agawid kay din. Drama-drama kayo pa, makaluluwa kayo. Testing lang, kapitan. Ngungay agkuray. Apay nga kusi-kusilap ka, kabadong. Saan ako na makapag-internet? Ay naukudom kit di day tanwang mo, amapan iji bangkag. Anya yati password mo? Awan ti pangibagbagaak. Siyak lang ti makaam mo. Mingka kaagaradon. Ay, nakabanikas ni Marituyang ijari daw yaw. Isinsinyas nan nga ingkakanon. Ay mapanak man langay. No ada may sa iba nagilibre bueno na lakama mausa, kasla saan una edakel ti problema. Niem no amin ket kayat da magamitin, awan ti kayat na agrespeto iti makin aramid, ken malipatan pa iti bukod e trabaho, dita imang hugi ti riribo. Ket isu dayta ti napasamak iti barangay cupcake, ay di nagbalin e kasla sentro ti entero at lugar ti tersina ni Merkuana. Saan ga po iti makan, saan ga po iti bagasweno dagiti lakona, no dikat ga po iti internet. Ti dati di simple itersina ket nagbalin ipag-istambayan dagiti tatao maawan met ti planoda kumatang. Ada agtugtugaw iti nabayag, ada ag cellphone, ada agururay iti message, ket no saludsoden ni Merkuanang no anya ti gatantienda, kasla mapilitan pay dagiti samubat, dita pailaing, makita man ti pudno ipakaigapuan ti uwot ni Merkuanang. Negosyo ti tersina, saan i-waiting shed, saan i-libre nga internet cafe. No dagiti agtugtugaw ket us asarenda ti luga, ti kuryente ken ti internet nem awan ti gatantienda, awan met ti mapaspasamak ipanadlako na. Kasla naawat dagiti istambay dayta, nem saan da kayat na umadayo. Isunga adda pay may sa igo matang iti basit laeng isnak, ket kasla ti rason na ket tapno saan laeng imaibaga nga awan ti ginatang na. Nakakatawa no denjen, niyam adda met ti napatay di punto. Nang mapilitan ka laeng igo matang tapno adda karbeng mo nga agtugtugaw, ayat na isawan amo met na adda limit ti panag-istambay. Niyam imbes erespetaran data ilimit, ti aramidenda ket mangbirok iti paraan tapno agtalina edalata, ni Merkuanang ket agpada met laeng ti pakasitnana. Kayat na nga adlako na. Agid daw isunang kadagiti adda iti tersinang agumatang daman iti lakona, tano pa nag-internet laeng ti kayat da, kasano ay ti negosyo. Uray dagiti snack na nabayadyan na nakabitin ket maipakita pay, ket adda agkomento nga kasla na kulbot bueno sa anen, ikasta ka presko. Dita met makita ti sabali ay nakakatawa di paset, dagiti tatao ket mapintas ti panagpili no makanti pag-usapan, nem no libre nga internet, awan problema uray mano nga oras ti panagtugaw da. Ada may sa igumatang iti 5 piso, ada pay adibaga iti kita change, nem klaro nga saan dayta ti klase ti benta, yi makasustener iti tersina no dakel, grupo ti ada dita iti entero nga aldaw. Ket saan laeng negosyo ni Merkuanang tinaapektaran. Bayat na dumadakel ti grupo dagiti ag internet, ada met dagiti makita nga saanen ay maasikaso ti bukod da trabaho. Ada mang biro kadakwada, ada marurag da puta ti rombeng ag trabaho ket ada laeng iti tersina, nakaigam iti selfo. Nibadong ket makita met paset iti daytoy gulo. Imbis na adda iti aramid na, ada iti pag-istambayan, ag cellphone, ken kasla nalaka unay nga maalukoy na agtalinad no ada internet. Ni Marituyang ket saan maragsakan iti makita na. Ti panag-istambay ket saanen as simple ipanagrelax no tunggal daw ken no ada responsibilidad maibati.
daytoy tinapateg imakita, saan ay ti cellphone ti kontrabida. Sen met ti internet. Ti problema ket no awanen ti control iti panagusa. No ti teknolohiya ket mangtulong iti komunikasyon na saya at data. Niem no isumet ti maniturong malipatan ti trabaho, ti pamilya wenno ti obligasyon, ti libre e koneksyon ket nagbalin ay nangina unay ti bayad na. Saan kwarta ti bayad, no di ket oras ken responsibilidad, so magmamano kadagiti asawa wenno kamin ti pamilya dagiti adistambay ket merurumen. Adda umay ken kapitan tapno agreklamo. Ti punto dagiti reklamo ket simple, inaw daw ikaslaawanan ti kayat na aramiden dagiti lalaki no di ket adtugaw iti tersina ken agsel cellphone. Mabalin ikatawaan daytoy iti rugi, nemno ti makangkakan, gastos ti balay ken trabaho ket maapektaran, saanen ibasit na bana. Adda pay mangibaga di kasano way ti panagbiadda no ti rombing ag trabaho ket adalaeng iti pag-internet, ni kapitan ket masapul na sumaba. Saan na met ay mabalin niya ipari ti internet iti entero e barangay. Saan met ay mabalin niya ibaga kadagiti tatao maawan ti karbenda nga agrelax. Niyem adamay sa inalawag ibanad, ti internet iti tersina ket kukuan ni mekwanang, ken ti lugar ket negosyo na. No isuna ti adbayad iti koneksyon ken isuna ti maistorbo iti panaglako na, adda karbin na nga agikading no kasano dayta nga usaran. Isu nga nagbalin ay mas praktikal ti solusyon niyam iti napalabas ay panagsasaw. Ay di nagsubli dagiti nakasanayan da ag internet, ag tuptop da ken merkwanang, kayat da nga aglukat ti tesina. Adda pay agibagang agumatang datapno malukatan ida. Niyam saanen kas ay di ti sitwasyon. Nakaro ti panakaburida dagiti na sana iti internet. Kasla nakapuyat ti lubong dagapula eng tasaan da makakunet. Ti reaksyon daket agpakita no kasano kalaka nga agbalin dependency ti may sa convenience. Idi adapay kasla awan ti bii. Idi na ikat, di tada narik na nga nakaasa da unay, ni kapitan ket adda magken may akwanang no nasolbaran ti problema. Ken iti may sa itukad wen. Saanen ay kasta kadakel ti grupo nga agtugtugaw lain. Saanen ay nalakati libre ay panag-internet. Ket ti panaglako na ket saanen ay maikabil iti likudan dagiti cellphone. Niyem kas kadaw yan, no ada solusyon, ada met dagiti agreklamo iti solusyon. Idi na lukatan manen ti tersina, nagkarkalarad dagiti istambay na makapag-internet da manen. Niyem nasukatan ti access iti internet. Ti kayat dadi koneksyon ket saanen ay libre kadakwada, dita ay nagbalin ikomiko ti sitwasyon. Dagiti tataw maidiket kasla saanda, makagapu iti bukoda, trabaho gapu iti internet, itaket mapandamanan ken kapitan daputa saanda, makapag-internet. Kasla kayat da nga obligaran ti may sa itao maibinday ti bukod na ti connection. Niyem saan na kasta ti prinsipyo. Nakukuha ni mekwanang ti internet, saan ipublic ati latina awan ti kontrona. Ket no ti panakaited na iti password ti nakaigapuan ti panakasadeng ti negosyo ken ti panakatambak dagiti istambay, mabalinda isuna ti mangikedeng aso katandayta. Ti reaksyon ni kapitan kadagiti agreklamo ket bagay met iti sitwasyon. Anya nga iti ereklamo da? Nasaan da makapag-internet iti koneksyon na saan met kukuada? Dita ket may balik ti responsibilidad iti umno iluga. Saan amin ay di tayo kayat ket injustice? Saan amin ay naikat ti libre e serbisyo ket rason tapno mapan iti barangay hall. Ada dagiti problema masapul da aksyonan ti opisyal, nem ada met dagiti problema di resulta laeng ti panagsobra iti na ited pabor, ket nalawag met ti napadasan ni mekwana. No mangted ka iti pabor, kasla libre a internet, saan ikayat na isawin awan ti limit na. No dagiti na kinabang iti pabor ket saan da met respetaren ti negosyo, nalaka nga mapuko ti pabor. Ti sa magmamano nga agistambay ket nalabit mareknada nga agsubli lata ti internet no agreklamo da iti napigsa. Ndem ti mas nasaya at eleson ket saan ipanampilit nga maibalik ti password. Ti mas nasaya at ket ti panagamo no kaano nga umdasen, ken no kaano nga masapul ay mapanta iti bukod mo ay trabaho. Ndem kasla saan pay inalpas ti problema dagiti taga-barangay cupcake iti panagrespeto kadagiti limit. Ta iti sa balimanan ya aldaw, sa balimet ti nakagulo iti luga. Ita, saanan ya internet ti sentro tireribo. Tricycle manen, pasahero, paladaken panagbirok iti pagtawidan ti problema. Ket no ada may sa itao isaan ay nakasursuro iti prinsipyo ti panaguray iti turno, mabilis na sumakit ti ulo dagiti kakadwana, ni badong ket nagpasada iti tricycle.
Kadagiti umuna di pa nagsarita, marit na inaragsak iso na iti pa nagtrabaho na. Adda pa'y mapagsaritaan nakagatang iti karneti baka manipod iti na pasada. Daytakit kasla ebidensya nga adda met bumati pa nagbano. Ket no agtrabaho ti tao, natural laeng nakayat na idumakel ti kita. Ndiem adda pag dumaan ti sa pagken pananago iti oportunidad ti dadduma. Ket dita nagrugi ti reklamo maipapan ken bado, dagiti dadduma tricycle driver ket manibaga nga alisto unay ni badong nga adturong iti pasahero, ura isaan pa iturno na. Adda pagsasaritaan kasla tulod-tuloden na weno agawena dagiti pasahero nga rambeng kuma iti sa bali driver. Iti terminal na pateg ti sistema. No adda pila saan laeng dayta dekorasyon. Tirason ti turno ket tapno adda patas, gandaway dagiti driver na agbirok baya. No may sakit kanayan na sumingit, mabalin dumakel ti kita na iti baset tiempo, nem mapuko met ti panagtalet dagiti kakadwana, ket saan laeng i-passenger grabbing ti isyo. Adda pa'y panagparada ni badong iti lugar na saan kuma iparakan kuana. Dagiti kakadwana ket ibagada nga adda sa bali ipagparadaan ken masapul na sumurot iti sistema. Ni badong ket kasla kayat na laeng ti lugar na laeng ti posibilidad na adda pasahero. No isu ti kaunaan makita ti sumakay, isumet ti mabalin mapili. Praktikal no bukod mo laeng ti panonotem. Ndem unfair no adda grupo ken adda na pagtungtuman ipaglintagan. Dita tayo makita nga agpada ti problema iti tersina ken iti terminal. Ay di internet, dagiti tatao ket nangusar iti pabor na kaslaawan limit na. Ita iti tricycle, ni badong ket mangusar iti oportunidad na kaslaawan sa bali nga agberbiro. Duay di sa bali di sitwasyon, may sa ti ugali na nakaigapuan, no ti bukod di kaya ti tao ti kanayan imauna, ada sa bali maikan iti abala, dagiti driver ket mangsita ken bado. Ada adibaga di saan mabalin ti aramiden na. Ada pa'y pasahero kaslasaan kaya ti tricycle na. Iti lugar na nakadepende ti kita iti tiwala dagiti sumakay, dakel problema dayta. Saan na umdas na makuna ti driver na tricycle ko daytoy, kaya ko agpasada. Masapul met na komportabo ti pasahero. Masapul na awan tirek na nga mapilitan. Ket masapul saan mariribukan dagiti sa bali driver tunggal ada sumakay, iti pa nagdiskusyon, sumang at ti tension. Nibadong ket kayat na agparada, dagiti kakadwana ket kayat nga umalis isuna iti saan tamang lugar. Adda adibaga nga mapanda agreklamo ken kapitan. Ket imbes as simple ipanagsasaulaing iti terminal, nagturong ti problema iti barangay hall. Data met ti may sa girasolta no saan masolbar iti panagrespeto ti basit panagsusapiat. No awan ti adpaawat, ti opisyal ti adbalin mangibabaet, di madamag ni kapitan ga addamanen agreklamo, kaslaawanen ti paastaawan. Ado ti reklamo ken saan laeng may sa ti punto. Adda listaan. Adda dagiti mangibaga iti panagago iti pasahero, adda maipapan iti panagparada, ken adda pa'y maipapan iti singer iti pasa. Daytoy ti lugar masapol seryoso ni bado. May sagreklamo, mabalin misunderstanding. Niyem no na dumaduma itao ti adibaga iti adpada, ugali, masapul mo met nakitaan no adda banag na romben ibaliwan, ken adda pa'y may sa ikumiko at timing. Bayat nga adda dagiti reklamo kontra ken bado, adda na ited karneti baka para ken kapitan, na imbaon kano ni bado. Ni kapitan ket nagyaman. Niyem masapul, klaro, awan ti ibagbaga ti istorya nga panagsuhol dayta. Saan tayo mabalin nga ikabil ti dayks motibo nga awan iti source. Niyem saan met maliklikan na nakakatawa ti timing. Adda manawit iti karni iti may sa ibanir, adda listaan dagiti reklamo iti sa bali. Ket isu ti klase sitwasyon na mapatawag gapu iti contrast, niyem ulay adda na ita di karne, saan napuko dagiti reklamo. Ni kapitan ket masapul latanga denjen ida. Dayta ti umno. Ti regalo, panagcompare weno panakaamo ket saan kumangamangikat iti obligasyon ti opisyal denjen ti dadduma. No ada agparada iti saan eluga, agsinger iti saan na umno weno agsisingit iti pila, masapul na maibaga ken kuana nga saan nasaya at ti aramid na. Idi masango ni badong ti reklamo, umuna ket kasla kayat na ipaladanen. Niyem habang madlaw na nga ado ti ng reklamo, nagbalin nalawag na sa anen, basta pa nagsisinupya ti dua driver. Ada paten makita dagiti tatao. Ni kapitan ket mangipakita nga ano agtutuloy ti kasta, mabalinda umadayo pay ti problema ken maeraman dagiti otoridad.
Uray komiko ti panambanggit iti polis ken sa balapay nga ahensya, ti mensahe ket nalawag, no saan ka nga agbalbaliw, addan to consequence. Nibadong ket agkarigatan ay mangipaawat nga agbalbaliw isunan. Kuna na nga saanen nga aramiden dagiti saan ay nasaya. Ket daytoy ti punto nga saan laeng ipanagsori ti masapul. Tituna ipanagbalbaliw ket makita iti sumaruno a turno, iti sumaruno ipasahero, iti sumaruno igondaway nga mabalin kamanen nga sumingit. Nalaka nga ibaga nga saanen, nang nangruna no ada ka iti samuanan ni Kapitan. Tinarigat ket ti pananipakita ti pudno ti panagbalbaliw no awanen ti abribuya, ket kasla dayta met ti pagsubok ken bado. Nang makita namanen ti pasahero, bumangon manen ti excitement ti panagpasada. Ti terminal ket saan a lugar na nalaka ti kompetisyon. Tunggal pasahero ket kita. Tunggal biyahe ket makan. Isu nga maawatan no apay kaya ti driver na mauna. Diyam ti panakaawat iti rason ket saan ipanangipalubos iti aramid. Mabalin na narigat ti panagbiag, nem narigat met ti panagbiag dagiti kakadwana. No amin ket agusar iti, masapul ko ti kwarta, tapno mangsingit, awan ti sistema ay mataginayon, ket dayta ti nagbalin ikang krunaan ay mensahe dagiti 2,000. Iti tersina, dagiti istambay ket kayat dati internet gaputa libre ken accessible. Iti terminal, nibadong ket kayat na ti pasahero gaputa dayta ti pagbirokan na. Awan ti dayks iti kayat da. Ti nagbalin i problema ket ti paraan. Dagiti ag internet ket nalipatan da nga adda makinkukuha iti koneksyon ken adda negosyo e masapul nga aglaklako. Nibadong ket nalipatan na nga adda kakadwana i driver ken adda sistema ti parada. Ni kapitan ket saan met na ipakita ikasla superhero e mangsolbar iti amin iti may sa ibilin. Mas komiko ken mas realistiko ti papel na. Denjana dagiti reklamo, makitoto, mangted iti practical a solusyon, ket no adda manen agreklamo, denjana manen. Iti umuna di problema, ti solusyon ket panangikedang ni meerkwanang iti bukod na nga internet. Iti may kadwa, ti solusyon ket panangipalagip ken bado a sumukot iti paglintagan dagiti driver ken saan ay mga buso iti pasahero ken parada. Nung kitaan tayo, awan man iti dua nga istorya ti dakel trahedya. Awan aksidente id napasama, awan nakaro ay panagsina ti pamilya, awan dramatic e sekreto. Ndiyem adda kina importante ti istorya gaputa daytoy ti klas ti problema ti posiblo e makita iti inaldaw. Ti pabor et nasobraan. Ti libre e serbisyo e kasla nagbalin karbenan. Ti trabaho ay napabayaan gapu iti cellphone. Ti driver kayat na nga agon una iti pila. Ti opisyal pagturongan amin no saan da nga agkaawatan, ket no adda may sa iba na di mabalin nga usaran dagiti karakter na sursuro iti daytoy, isu ti panangamo iti boundary. Ni merkwan ang ket saan e masapol e marit na idyaw tino limitan na ti internet na isu na met ti agbayad. Dagiti istambay ket saan i maikatan iti karbin da nga agrelax no maikat ti password. Adala ang obligasyon da nga saan ipagbalinan ipermanenteng tambayan ti negosyo ti sabali. Nibadong ket saan net ay maikatan iti karbin na nga agbiro. Ndiyam ti panagbirok na ket masapul, patas, tano ti kita ti may sakit resulta ti panakaikat ti turno ti sabali, ti ilarang ay ket isumet ti magpataod iti gulo, ket ti kararagsakan ti istorya ket adda iti panagbalance ti katawakan leksyon. Makakatawa ti tao maagur-uray iti tersinang akaslasaan ay makabiyag no awan internet. Makakatawa ti manang aagreklamo gaputa ti asawa wenno kakilala na ket sa cellphone lain. Makakatawa ti taming ti karneti baka ken ti listaan dagiti reklamo ken bado. Makakatawa ti panagpaspas ti driver iti pasahero. Niyem iti likudan ti katawa, adda seryoso e saludsod. Kasano ka nga makipagbiag iti komunidad no amin e desisyon mo ket bukod mo laeng ti pagimbagan, ti barangay ket saan laeng ilugar na adna dagiti tao. Sistema na ti panagtitinulong. Ti tersina, terminal, barangay ho ken uray ti internet ket agbalin ipaset iti panagbiag dagiti tattao. No ada respeto nalaka ti amin. No awan respeto, uray baset ay password wenno may sa pasahero ket mabalin ipagapuan ti at sasaruno e reklamo. Iti kamaudyanan, ni merkwanang ket nakaikedang iti bukod na inegosyo ken koneksyon. Dagiti na sanay ilibre nga internet ket napilit na sumango iti realidad na saan amin ket maited na awan ti kondisyon. Nibadong met ket nasango iti resulta ti panagpasadanal isaan ipatas kadagiti kakadwana. Nakaawat isu na iti pakdaar ken nangibaga nga agbalbaliw.
No kasano kapudno ti panagbalbaliw na, ti aramid na iti sumaruno ipasahero ti mangipakita, saan ti sa ulain, ket nalabit dayta ti kasayaatan maala iti doa nga istorya, saan ay masama ti ag internet, saan ay masama ti agbiro, saan ay masama ti agaramat iti oportunidad. Niyem no ti oportunidad mo ket manghugi nga mamala iti oras, kita wenno karben ti sabali, masapul na agsad den kaken kita emanen ti aramiden. Ta iti komunidad, saan iti tao makanayon ay mauna ti tunay ay nalain. Tinalain ket dayday amo na no kaano nga aguray, no kaano nga agrespeto, ken no kaano nga ibalik ti banag iti umno ilugar bago pay naadamanen sumaruno ay mapan agreklamo iti barangay hall.